Kontrakter ale, travay reste. Travayer res lamem, kontrakter ale. Yer nou gagn enn let, li dir nou koumsa, aster tander pa bizin nou, nou bizin pa travay aster. Be otan bann ane nou travay isi. Pou fini tir nou, pou met lot dimoun pou travay. Li dir kontrakter la ale. Be nou pa ti konn kontrakter nou. Isi nou ti pe travay ek zandin. Kontrakter li pa ti gagn so sadar isi li. Hein? Isi tou ofisie ti pe get nou. Tou tres so dimoun ti pe get nou. Tou ti fer nou ti fer tou travay. Lor papie inn mete le 5 nou bizin aret travay. Li pe dir nou travay depi oktob. Kifer nou bizin travay depi oktob? Akoz ena fonksion. Nou bizin fini tir tou travay. Lerla li pran lot travayer. Be eski nou kot nou pou ale? 10 bann ane mo travay la. Mo kamarad inn travay 16 bann ane. Eski nou bizin ale depi la? Nou enn dimoun mizer, kot nou pou ale? Otan bann ane nou travay isi. Nou bizin donn nou enn travay, nou kapav travay isi, hein? Li pena problem ar travayer. Be kifer li bizin tir travayer? Minis, Premie Minis ti dir ou pa bizin tir travayer, li bizin travay, pa tir okenn travayer. Be kifer pe tir nou? Sa bann misie la travay kouma bef, donn zot overtime, tou zot travay, zot pa refize, personn pa refiz travay. Hein? Ladan li pe dir nou ale, me kot nou pou ale? Hein? Li pa pou kapav fer nanye. Enn direkter dir ou li pa pou kapav fer nanye. Nou ti kontan, Premie Minis vini, nou ti pou koz ar li, nou ti pou zwenn li, nou ti pou koz ar li. Donn nou enn randevou, nou koz ar li, parski kot nou pou ale? Nou deza fini travay otan bann ane isi. Li bizin enn solision pou nou.